Tunia hin sei kit diu chu, Manei Thangjai le Pathen nungah teni Lhasi le Lhasoi hinkho thusim chomcha i ngaikhom kit diu ahin, apatna kona jon chan gei ve dingin i kitem kit uvin ahi. Masang laiyin kho khat a hin gollhang melhoi tah khat hi ana umin ahi. Ama min chu Manei Thangjai kitin ahi. Ama hi anu le apa tehse gel ahi lhon tan. Manei Thangjai chu nikhat a uichalpa toh gamleng in ache lhonin ahile, mun khat na hin phaileng bil khat ana umin, a uichalpan ave in ahap ahap jengin ahile, aman jong ipi bep hija tin agaven ahile, phaileng bul sunga chun twi kivei agamun ahi. Aman jong twi kivei sung chu avet avet ahile, chunglanga Pathen nungah teni Lhasi le Lhasoi chu aga mun ahi. Manei Thangjai in jong Pathen nungah teni koma chun, lungset in nangni umna a neipui lhonin, tia atao tho jeng ahile, Lhasi le Lhasoi chun Manei Thangjai chu pat jangin akaidoh lhon tan ahi. Chuphat chun Manei Thangjai chu Lhasi le Lhasoi koma chun nomtah in um tan ahi. Phat chomkhat jouvin Manei Thangjai chun nungah teni koma chun, kadum dip le kagolong gakila inge, atin, ahung suh kit in ahi. Manei Thangjai ahung suh kah chun Khalvom tepu jong Lhasi le Lhasoi chu adeichan ahel dingin ache tan ahi. Khalvom tepu chu meithainu in a apansan, aman jong Manei Thangjai ti bangbang chun Lhasi le Lhasoi koma, napat jangin neikaidoh in, tin atao tho jengin ahinlah Khalvom tepu chu a-o api jeh chun Pathen nungah teni chun, kahenai, kahenai, Khalvom tepu nahi, atipeh lhon tan ahi. Khalvom tepu jong alung adong tan, meithainu koma, hepi, ka-o aheuvin kot eihonpeh nom pouve, ga atin ahile, meithainun jong, che kit inlang akem noi jouva, jun ning, eh ning khu, galih lele jeng le chun, na-o hung kikhel intin, chuteng heta pouvin nate, atipeh in ahi. Khalvom tepun jong meithainun asei bangbang a chun, ni tampi agabol in ahile, a-o ahung kikhel tan ahi. Chuphat chun Khalvom tepu akipat kit in, Lhasi le Lhasoi koma, kot neihon lhonin, agati le amanin jong, Manei Thangjai ahisah lhonin, kot agahonpeh lhon le Khalvom tepu ana hin, amul chei chui jeng tan, amanin jong, alona jeh ahe lhon tapon, jan ahung hi phat in, jalkhun khat a lumdin aum tauvin, Lhasi le Lhasoi in jong, lungthim aphan lhonin, Khalvom tepu thina ding lampi agel pan lhon tan ahi. Jalkhun noiya chun meilhumpi asep lhonin, ahal lhonin, alum tauvin ahi. Lhasi chu alailunga alumin, Lhasoi chun ahin neh neh jenga ahile, a-unun jong, khin tolou, khin tolou, Khalvom tepu khin tolou, kasangjalna mun ong louve, atin, aga neh neh le, akhonnan Khalvom tepu chu noilama kilelha tan ahi. Phat chomkhat jouvin Manei Thangjai dum kila a che chu ahungin, Lhasi le Lhasoi kot neihon lhonin, tin ahin sap le, amanin jong Khalvom tepu ahisah lhonin, kot ahonpeh nom lhon tapon ahi. Hichun Manei Thangjai in jong, chutia neitahsan lhon lou le, jingkah teng najalkhun lhon nave lhon le chun, Manei Thangjai kahile, kasumdon hung dondoh inte, atin ahi. Amanin jong jingkah ahi phatnin agavet lhon ahile, asumdon chu ana dondoh in hinlah atahsan deh lhon pon, kot chu ahonpeh lhon deh tapon ahi. Manei Thangjai jong alha ase behseh in, kile kit ding atitan, hitin asei kit tan ahi. Jingkah nathodoh lhon teng, kolmong lang hin ve lhon tan, atin, ache mang tan ahi. Jingkah hung hi phatnin Lhasi le Lhasoi in jong kolmong lang aga vet lhon le, Manei Thangjai in alu a amul akitot phe lele chu aga mu bip seu lhon tan ahi. Hichun amani ucha akisih behseh lhonin, Manei Thangjai chu adel adel jeng lhonin, hinlah adel phajou lhon tapon ahi. Nikhat Lhasi le Lhasoi, Manei Thangjai te ina dingin ahung kumsuh lhonin ahinlah, Manei Thangjai chu mun gamla tah a thih khenga ana potdoh pen ana hi khan ahi. Lhasi le Lhasoi chun Manei Thangjai te in chu asutheng lhonin, nomtah le hoitah asu lhonin, chule Manei Thangjai nu le pa tehse behbuh jong chu asil ngim lhonin, nungah gollhang aso kit lhonin ahi. A insunga chun chang le mim ninglhingset in ana koipeh lhon tan ahi. Nikhat Lhasi le Lhasoi in Maneithangjai kou dingin sanga apon hoitah khat achoisah lhonin asol lhon tan ahi. Sanga jong linglah a achop achop jenga ahile, apon poh chu atel neuneu jeng tan, akhonnan ahung kile kit in, Maneithangjai ahung nompoi, pon jong asuse neuneu jengin ahi, ahung tin ahi. Ajingin Lhasi le Lhasoi chun sanga chu juhai achoisah lhonin, Maneithangjai kou dingin asol kit leu lhon tan ahi. Sanga chun juhai chu gamla a ahin sukeh in, Maneithangjai ahung nom dehpoi, ahung ti kit in ahi. Ajing nikhon amani ucha jong angaima leuvin, sanga chu hi khat achoisah lhonin, Maneithangjai kou dingin asol kit lhon tan ahi. Sanga jong chun chutima chun gamla a agapetsen ahin choi kit in, Maneithangjai ahung nom dehpoi, ahung ti kit tan ahi. Chuphat chun Lhasi le Lhasoi chu alha ase behseh jeng lhon tan, amani jong in langa akile kit lhonin, Maneithangjai nu le pa chule adangdang ho jouse jong masanga bangbangin asoh kit gam tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin Maneithangjai jong Kolgam a konin in ahung lhung tan ahi. In ahung lhun phatnin anu le apan, na umlou kah in Lhasi le Lhasoi ahung lhonin, keini jong nungah gollhang eiso lhonin, thil le lo jong ninglhingset in akoi lhonin, in jong nomtah le hoitah in aso lhonin, akhonnan nangma jong thumvei nahung kousah lhonin, nahung louhel phatnin alha ase behseh lhonin, in langa ache kit lhon tai, atipeh lhonin ahile, aman jong, koiham eikou dinga ahin sol lhon, atile, anu le apan, sanga ahin sol lhon ahi, atipeh lhon le Maneithangjai in, sanga ahung himhim poi, atin ama jong alunghang behseh in, sanga chu agathat tan ahi. Maneithangjai chun Lhasi le Lhasoi chu gangtah in adel in, amasang lhon a chun samthi hoi keijin ana umin ahile, anaonun, he kadicha, hichea samthi hi, atin ahile, aunun, kahenai, Maneithangjai ahi, atin adalha lhon tai. Lhasi le Lhasoi chu ache che kit lhonin ahile, amasang lhon a mun khat a Maneithangjai chu tenggol hoi keijin ana um kit in ahile, anaonu chun, he kadicha, hia tenggol cha hi, ati kit in, aunun, kahenai, Maneithangjai ahi, atin adalha kit lhon tan ahi. Chuphat in Maneithangjai in go hattah in ajuhsah in, amasang lhon a leijin ana kido in, lui gal a chun meijin ana kong in ahile, anaonu chun lei agalkai jouvin adapsah behseh jeng tan, mei chu aga oi tan ahi. Anaonu chun aunu koma, hung temin, atile aunun, kahenai, Maneithangjai ahi, ati kit tai. Hinlah akhon khon na in aunu chun adapsah behseh jeng tan, leiya chu aga lem jenga ahile, lei chu ahung chimin, hichun Maneithangjai in ana kimat tan ahi. Chuphat chun amanun jong Maneithangjai koma, neilhan, neilhan, neingailut mong mong ahile, na in koma pangphung khat phut inlang, ahung pah teng ju le van achop louna dinga phatecha nahon bit thei a ahile bou ikichen thei ding ahi, atipeh tan ahi. Maneithangjai in jong amanun asei bang banga chun a in koma pangphung khat aphut tan ahi. Pangphung chu ahung pah phatnin, jingkah nilhah in ju le van achop louna dingin gin ngaitah in ahung pan tan ahi. Jingkah khat sangah ten Maneithangjai chu naodop an ne din avel avel in ahung kou jengun ahile, akhon khon nan ama jong ache tan ahi. Sangah ten naodop an abol jan u chun ju le sa ha neh in anehsah un, hiti chun ama jong agih den tan. Sangah ten ponsil lum tahtah asilpeh u le jingkah atho jou tapon, jingkah avaiche phat lamtah in ahung thoudoh in, ama jong atho tho in in langa ahung lhai phei vah in, pangphung langa ahung le avai behseh jeh chun pangpah chu ju le van ana chop gam tan ahi. Chuphat in Maneithangjai chu alhahsa behseh in Pangphung chu akim abong in aphuh lhu tan ahi. Lhasi le Lhasoi in chithu ahet lhon phat in amani jong van lama alengto lhon in, achaobu lhon git chu ham seu seu in bou Manei Thangjai in ahetai. Manei Thangjai iti kisih vangin aphatchomna ima aum tapoi. Tunia Manei Thangjai thusim isei chu hichan chu hitahen lang, aban video jong ihung bol kit thei nadiuvin